Y aquí estamos, para ir en busca de otros senderos. ¿Dónde anidan los sonidos que guarda el silencio? ¿Acaso en la llanura? ¿En el monte? ¿En el río? Quizás se cobijan en cada ciudad, pueblo o alrededor de cada paraje provinciano. Mi tierra tiene diferentes y pequeños rincones. Camino hacia un espacio que reivindique las diversas culturas folclóricas que habitan y son parte de mi querida provincia. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Hoy te escribo esta carta desde el pago donde el río es tan manso como el huerto que florece en el estío. Zorzalera la mañana va cantando por la rama y la siesta llega anca de un destino de chicharras. Y andaré buscando flores para el día en que usted venga. La laguna más pequeña lavará sus trenzas negras y un zorzal lleno de canto de calandrias terruñeras le darán la bienvenida al llegar. Mujer pueblera, qué distante de su pueblo mi paraje, larga espera en la siesta chicharreras. Qué distante de mi pueblo su paraje, cuenta el viento que la vio decir adiós. Una siesta de sandías andará por su regazo, mariposas de colores jugarán por sus ojazos, un panal de miel fresquita mojará su boca pura y mis manos esperanzadas jugarán por su cintura. Cuando venga mi paraje, le daré a sus mejillas tantos besos que he guardado esperando su venida. Y una luna payesera brillará por el remanso y un cantar chamamecero le hablará de los lapachos. Qué distante de su pueblo mi paraje, larga espera en la siesta chicharrera. Qué distante de su pueblo mi paraje, cuenta el viento que la vio decir adiós. Rodrigo González, cantor de Recreo, una amistad de por medio nos une y hoy llegar aquí a la ciudad que habitás para un poco dilucidar cada misterio que tiene este rinconcito santafesino en tu canción. Así es, pero bueno, la verdad que un gusto recibirlos acá en mi ciudad y bueno, en esta plaza que me trae tantos recuerdos que
bueno, que en este lugar donde estamos sentados hoy hemos jugado a la balita, hemos desfilado con la escuela primaria, con mi secundaria que está aquí de fondo. Así que estar en este lugar tan importante para mí, que es mi lugar, es un gusto estar con vos, con esta amistad, con canciones en la mano. Y este momento que es de charla, ¿no? Que es de intercambio de ideas, de intercambio de canciones, creo que es lo que amerita la canción misma, ¿no? Yo le digo siempre a los muchachos, nosotros somos levantarnos bien temprano. Y hay tantas cosas dentro de una mañana y por ahí van haciendo melodías, por ahí esa radio bajita que suena un chamamé allá de lejos en la obra, el albañil de al lado que te silba la melodía. Yo creo que todas esas sensaciones se van cruzando y cuando uno la pone en la guitarra, la pone en el canto, yo creo que lo que se transmite es otra cosa, es un amor total que uno tiene por cada cosa que hace, ¿no? Bien, muchas gracias a ustedes por venir, por tenernos en cuenta. Sean bienvenidos. Recreo está abierto para cualquier actividad y sobre todo cultural que se quiera promocionar y realizar. Así que desde ya con gusto los recibimos. Y de hecho para nosotros yo creo que es muy importante, está funcionando en lo que es el nodo hoy en día, y creo que bueno, que también va a contribuir a un crecimiento de todo lo que sean el desarrollo de noticias desde todos los ámbitos, ya sea del nivel cultural, pero también todo el otro tipo de noticias que nosotros podemos generar desde esta ciudad. Estamos empezando a trabajar digamos, una serie de propuestas que están básicamente pensadas a través de 4 ejes, que son el movimiento de las bibliotecas que tenemos acá en Recreo, lo que sean las capacitaciones a través de cursos y talleres, los eventos que incluyen tanto los artísticos folclóricos populares así como también los patrios, y todo lo que sea la extensión cultural, que hace de los 3 ítems anteriores de una cuestión que atraviese a distintos ámbitos de la cultura, ya sea lo literario, lo teatral, el cine, qué sé yo, la música. Tratamos de abarcar la mayor cantidad de propuestas posibles para ofrecer no solamente en la capacitación, sino también en el aprendizaje. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Como si apenas llegara o ya se estuviera yendo. Así se ubica mi rancho, en el distrito Recreo. Un añoso curupí le corta el viento costero
y me amanezco en el patio con amigos musiqueros. Yo que fui caminador, arriero de soledades, eché raíz en sus quintas y me aferré a sus paisajes. Hoy ando sembrando coplas y cosechando cantares. Andrés Smet, tu nombre. Sí, señor. Sos uno de esos que relata las costumbres de los pagos. Y sí, yo no tengo una línea definida en lo que escribo un poco de todo. Que llegan a los músicos y hay varios músicos que me han dicho, lo tuyo es musicable porque vos escribís con música. Y puede ser cierto porque yo escribo como cantando las cosas. Cuando yo estaba por presentar este libro, él me llevó a varias radios, todo desinteresadamente, vos sabés cómo es Rodrigo. Está pariendo la noche una aurora colorgrana, cabeceando está el lucero como colgado de una rama. Y desde el algarrobal que está rodeando la casa, se oyen trinares que son armoniosas clarinadas. Pero en la casa hay silencio, las puertas están cerradas y en la tranquera que fuera blanca señal de llegada hay un candado que sujeta una cadena oxidada como dando fe de olvido para esta vieja morada. El viejo molino sigue su rechinar de horas largas, pero ya no hay bebedero ni hacienda buscando aguada. Y en los corrales donde antes hubo trajinar sin pausa, ha crecido la maleza y está hecho añicos la manga. El viejo aprieta los puños, son dos charcos su mirada. Por su arrugada mejilla corre la sal de una lágrima y ante tanta soledad está pensando en voz alta. ¿Qué le ha pasado a mi patria? ¿Qué te está pasando, patria? Los campos están desiertos, el desempleo se afianza. Por conformismo de muchos y desidia de los que mandan, los campos tan solo son esclavos de la finanza. A ver, yendo un poquito a la historia y un poco a lo que hablábamos fuera de cámara, ¿no? Que el surgimiento justamente del nombre, que la ciudad, Javi, era tomada como un punto de recreo para el santafesino. Contame un poco de eso. Exactamente, bueno, Recreo, la estación de ferrocarril en torno a la cual surge la ciudad de Recreo, vos pensás que los trenes tenían una autonomía de 20 kilómetros de vapor, por lo cual la primera parada a cargar agua del tren era acá. Esta era la primera, en la cual los santafesinos les quedaba bastante cómodo salir de Santa Fe un domingo, venir a pasar el día, por lo cual había muchas casas quintas y lugares de recreación. ¿Y la otra, Omar? La otra versión, que quizás es más tipo leyenda, pero es que la existencia cierta de un lugar, de un almacén, que se llamaba Recreo de Lehmann, de una familia Lehmann, y que de ahí también algunos dicen que se puede tomar el nombre. Venimos con una historia quizás más rica de la reconocida fundacionalmente en 1890, ¿no?
Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Es una búsqueda, forma parte de encontrarte a vos mismo como músico, como intérprete, como compositor, como autor. ¿A qué se debe? Tiene que ver primero porque mi papá es salteño, mi abuelo es cordobés y entonces la cuna de música norteña dentro de mi familia es algo muy fuerte, ¿no? Pero también tiene que ver un poco con la identidad que uno va creando. Yo creo que, como vos decías, los cambios siempre estamos expuestos a eso, tenemos que estar preparados y tenemos que exponernos a investigar. Es como por ahí hablábamos con los muchachos que me están acompañando este último tiempo, no vamos a salir a tocar y no nos vamos a tirar de chamameceros a esta altura del partido, pero sí tenemos una fuerte responsabilidad con esa música. Te estoy viendo y creo saber que me estás amando, mujer, que en tus ojos brilla la luz que solo el amor puede dar. Es tan triste saberte así, es que en poco tiempo me voy. Te lo dije cuando llegué, soy un cantor. Nunca me sueñes, dulce muchacha, de paso voy, soy un cantor que viene y va. Es que me gusta ser como el viento, estar aquí, estar allá, nunca parar. Me crecieron alas por ser sin querer, soñador viajero. Y en mi vuelo quiero sin prisa al mi andar ser voz de mi pueblo. Que mi canto riegue los tristes campos con verdor de esteros. Si los ojos de una muchacha me distraen en la bailanta, iré entero por mi garganta cobijar la ternura de tu mirada. Quedará en vos lo sutil de mi guitarra. Me llevo en anca el desgarro de tu mirada. El canto me llama a salir, recorrer mi pueblo y andar, regalarte así mi canción, sin que el tiempo pueda importar. La vida que yo elegí es ser libre y sin condición. Te lo dije cuando llegué, soy un cantor. Nunca me sueñes, dulce muchacha, de paso voy, soy un cantor que viene y va. Es que me gusta ser como el viento, estar aquí, estar allá, nunca parar. Cuando salgo a trabajar, vos sabés bien de mi oficio, que soy albañil. Se puede ser albañil, electricista, plomero y tocar la guitarra. Y tocar la guitarra, y no solamente eso, este último tiempo tengo la posibilidad, me dio la vida la dicha de trabajar en la docencia. Entonces cada vez que salgo a la calle digo, pucha, mirá lo que me pasa, ¿no? A veces estamos revocando una pared, de rato estoy enfrente de 30 alumnos y de repente me encuentro en el festival más grande que hay de la música que me gusta. La verdad que son sensaciones que se van cruzando y que tienen que ver un poco con la crianza que me dieron mis padres, con la responsabilidad que uno va tomando cada una de las cosas, ¿no? Yo creo que me siento un privilegiado, me siento orgulloso de mi ciudad porque cada vez que necesito están y necesitan de quien salga a decir que en Recreo hay un cantor, que hay escritores, que hay músicos, que hay poetas.
violeta que ilumina los senderos, es un parche desvelado, seis voces en canto y Costanera y la Setúbal y viejo puente colgante son historias, son leyendas de mi tierra surpelante. Cuando más lejos me vaya, me acompaña tu recuerdo, corazón santafesino, gracias que en mi pecho. Siembra. Horneros y zorzales, calandrias y venteveos andan saludando el día, despidiendo al lucero. Niñas llenas de hermosura, son las flores del paisaje, son jazmines, son diamelas de los patios comarcales. Viejos campanarios a la misa van llamando y la vieja rezadora ya desangran su rosario. Cuando más lejos me vaya, me acompaña tu recuerdo, corazón santafesino, me hace aquí en mi pecho. Sí, señor. Y aquí estamos, para ir en busca de otros senderos. ¿Dónde anidan los sonidos que guarda el silencio? ¿Acaso en la llanura? ¿En el monte? ¿En el río? Quizás se cobijan en cada ciudad, pueblo o alrededor de cada paraje provinciano. Camino hacia un espacio que reivindique las diversas culturas folclóricas que habitan y son parte de mi querida provincia. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi